Lelo pa Nyasa VoiceBox mmene makhali thundi ya Malawi osiyanasiyana amene makhali maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale kantsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo a Jaffer Mussah akuti mdziko tikati muli opposition ya mphamvu zake zimaoneka ku parliament. Ndiye ndithu malangizo akupita ku zipani zotsutsa kuti ayi musadzimve kuti mwawina kale zisankho za 2025 chifukwa choti ulendo wopita ku zisankhowo udakalipo ndipo zambiri zichitika makamaka ku parliament kumene Malawi afune kuonetsa kuti ayi inuyo muli ndi mphamvu komanso inuyo ndine opposition ya mphamvu okuti ayi mwina tayesa mwayi mukhoza kuzilamulira dziko lino mwadongosolo. Nditeni khali limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Jaffer Mussah akuti bwanji pa nkhani imeneyi. Kususa mwamphamvu kumapangisa kuti dziko liziyenda bwino chingakhale zina zimene muone ku South Africa konkuno mwachisanzo kutengera konkuno chifukwa cha kususa kwa mphamvu kumapezeka ona kuti zinthu zikuyenda bwino sikuti ndizosusa zonse zimene zimakhala zopanda ntchito no koma kususa kuja kumapangisa kuti ukhozeke ndi kuti chinthu china chake sichingakhale bwino sikuti maganizo onse amene angatulusa aboma azikhala abwino ayi azikhala ena okomera kwambiri kumbali yawo ayiwo ndizofuna zawo za iwo ndiye pa zimenezi pofuna kuti anthu athane nazo pamafunikira leader of opposition. So leader of opposition yo sikuyenda kumakhala ya wiki ngati mmene lili muja no. Imakumbukira section 65 pasogolo ndipo budget inabwera pambuyo Malamulo wa bingu muone zinthu chifukwa chake zinkapezeka kuti zinthu zikuyenda bwino chifukwa china kuti achina ntafu aja akakumana ndi achina tembo aja akamanga chimozi muone kuti achina Yusufu mwawa omwewa ndi anthu ona kuti amayima kumene kuja ndikuziwika ona kuti koma guys parliament yakungana leader of opposition ndikumayimisa parliament kuna kuti no pano pa parliament ime zokambirana zime tili ndi conference yathu yatola nkhani padakali panopa ndikuyimisa zokambirana mu parliament aphungu ndikutuluka ndikukambirana kunja ndikumanga mfundo imozi kukangolowa mmene muja parliament iloweso amangobwera ndi mfundo imozi pano pa program ilipo ndi yakuti ngati apa sizikutheka pa tiseke zokambirana palibe zimatheka kuseka parliament 9 koloko yomwe kungosegula ba 10 koloko timva kuti parliament yasekedwa siku losegula sili kuziwikanso osusa osakukana biro iyi zimene zimatengera una kuti leader of opposition one nthawi imeneja akaona azipani zina anthu aja amayendera chingwe chimozi osazitukumula osazikuza osazitani ndiye kuti mfundo zimene mwina amapezeka kuti anzathu aja akafunsa kwa ena chifukwa choti ngakhale ali leader of opposition ali ndikuthekera kochifunsa chipani cha Afford kuti guys mmezi lili mukodi tingatani ali ndikuthekera kofunsa chipani cha UDF guys mmezi lili mutingatani ali ndikuthekera kofunsa chipani cha People's Party guys mmezi lili mutitani guys muziwa tenti tulokeni panja tikaphike mfundo yathu bwino apapa kutereku chikufunikira apapa icho akulowesacho akufuna to azathiolapo ndiye tikangochivomereza apa tika anthu mmavuto chimene chikufunikira chake tipange bwanji tipange izi ndiye kulankhula kwati naponika ndikuona kuti ngati mwalephera ingoyimikani manja tingoasiyira anthu ati samalimbane nawo achite kufuna kwawo kuchitidwe akazatopa okha azasiya kayati phatosa asali ndi mawanja wawo sindi zimene akufuna osusa kwamuone padakali panopa mmalo moti anthu tikakhala ndi mphamvu ku parliament mphamvu zikukhala panja tikuzimva kuwina kale tikuzimva kupambana kale koma kuyiwala chinthu chimozi chimene chinati chosesaso mboma chimene chinatipangisa kuti tikhale kunja kwa boma chimenecho ndi chimene tikumachiyiwala ndi chifukwa chake ndinamva ka kilipi kena kaka akufunsa na kuti chabwino zowina kale tikukumvani ndipo muli pa 90 chakuti percent kapena 80 chakuti percent kutenga boma is okay koma kodi munakhonza zijazo munakhoza zimene zidakupangisa kuti mukhale kunja bodakhoza so zinthu ngati izi pena pake zingatipasa chithunzi kuti kukhoza kwa kukhala bwanji kukuyembekezera kuti kuonekere ku parliament kuyembekezera kuti kuonekere ku parliament una kuti ku parliament ku anthuwa akutani akuyimirira anthu kapena ayimirira kuononga nawo misonkho chifukwa pali osusa ena amene akudya nawo misonkho yathu mopanda chisoni ndi aja amene akungogudwa ndi achakwera ndi aja amene tikungomva dera kujoina ku MCP osusa ake amenewo ndi amenenso akungopitira kukadya kondrama mwaona aphungu adira masiku ano padakali panopa ndikuti pali madera angapo ndikhoza kupasani chisanzo cholimbaso moyo
pani maphungu enieni akuzipani kwawo amene timaziwa ndi mayina awo aphungu ma MP enieni tikuwaziwa ku parliament koso amakalowa koma pano kutekwa kuchita una kuti pa ballot paper ndi ma independent sindikuyimira chipani aphungu ngati awawa ine ndikadakonda ngati Amalawi tisamawasankhe ndi anthu adyera ndi anthu onso amozi amene akumapangisa dziko lathu kuti lisokonekere chifukwa ndi adyera amati kumene kuti akhale boma konzapita konko ndi kuti wishimizi ulo boma lo azatenga munthu wankhaza iyeso azapita ku nkhaza konko ndi kuti nkhaza zimene anga makatenge umene kwazigagawira ndani si anthu ake careful guys anthu ngati ama independent waye amene wawasakuyeni naso kupasidwa mwayi oti mpaka kuwavotera chifukwa chona kuti ali ndi dyera chifukwa chani sakhazikika iwo kusankha chipani